Buenas tardes. ¿Cómo les va? Soy la doctora Narváez Mariela, perteneciente al Centro Médico Lordi Semic de los consultorios de Lordi Esquina Salta. Hoy estamos en otro vivo para dar la explicación de las Brooks App, de los teléfonos iPhone, ¿sí? Yo la semana pasada, bueno, se me cortó un poco el vivo porque no estaba con mucha batería. Les quería recordar que tenemos en la página de Instagram, ¿sí? Acá en Odontología Narváez, el test de bruxismo para que cada uno vaya viendo si es bruxómano o no. En este test recordamos la intención es que ustedes vayan colocando un sí, un no, y a la cantidad de sí es lo que van a dar las respuestas, ¿sí? Tenemos, por ejemplo, si tenés dolores de cabeza o no, si tenés dolores en los músculos de la cara, si tenés contracturas de cabeza, contracturas de cuello, adormecimientos de mano, unio bilateral, si tenés adormecimientos de pies, también uno bilateral, si tenés adormecimiento de mano y de pie del mismo lado, unio bilateral. Si tenés dolores de oído, contracturas de cuello, adormecimiento también de los pies, ¿sí? Si tenés ruido en los oídos, zumbidos, mareo, toda esta parte también son de lo que es bruxismo. Antecedentes de columna, esclerosis, lordosis, una rectificada, pie plano, ¿sí? Si tuviste alguna vez algún traumatismo, ¿sí? Puede haber sido de auto, de moto, de bici, si te caíste, si tuviste un golpe donde tengas alguna cicatriz evidente que me haga acordar de un golpe, ¿sí? ¿Qué tipo de actividad física? ¿Sí? Si la actividad física es, por ejemplo, CrossFit o algo bien fuerte, rugby, hockey, donde ahí el impacto en la actividad es donde nos produce también las contracturas, ¿sí? Si estás en pareja y tu pareja te dice que haces ruido de noche, ¿sí? A nivel dentario, si tenés hechos arreglos y que se te caen, si tenés coronitas que se te caen, arreglos que se te caen, y no fue la primera vez que te lo vuelven a instalar al arreglo, sino 2 o 3 veces, que ya nos va diciendo que hay algo más, ¿sí? Tratamientos de conductos que están bien realizados y pasaron un par de años y tienen situaciones de flemones de vuelta o dolores de vuelta, o procesos en la encía, ¿sí? Las encías si se corren, ¿sí? Aparte no solamente si se corren, sino también si hay algún tipo de fractura. Como te das cuenta, la fractura, si vos tocas el borde de la encía y ves que la uña se te clava, puede ser que haya algún huequito a nivel y te va a dar sensibilidad al frío, a calor, ¿sí? Algo extremo, hielo, café, sí que te da, o el aire que te hace sensación, pero no es dolor de dientes, ¿sí? Si tuviste en el último año tratamientos de conducto, más de 2 en el mismo año, ¿sí? Muchas veces también está relacionado con el estrés personal, laboral, un pariente internado, alguna cirugía, ¿sí? Alguna noticia que no es muy buena. El estrés laboral, ¿sí? También tenés que ir viendo cuántas veces te levantás a la noche. Una cosa es decir, bueno, duermo y descanso, y otra cosa, duermo pero no descanso, me levanto 3, 4, 5 veces a la noche. En ese momento es donde se activa el bruxismo, ¿sí? Si la respuesta es hasta 3 positivas, es que tenés un bruxismo leve. Si tenés de 3 a 7 positivos, que es un bruxismo moderado, y si tenés más de 7 sí, sería un bruxismo más complicado. Recuerden que nosotros tenemos el tratamiento para lo que es bruxismo, ¿sí? Tanto de niños como de adultos. Ahora estamos mucho, combinamos placas de relajación con kinesiología, reposición de postura, que sería RPG, y algo de actividad física, ¿sí? Tanto Apple como Android han largado distintos sistemas para ver si uno también es bruxómano o no. Acá lo que les voy a mostrar es del iPhone, ¿sí? El iPhone tiene un costo de $2, ¿sí? Se baja por la aplicación de Apple, ¿sí? De Store. Yo quiero que acá les he filmado un video para que vayan viendo cómo es.
Es esta la aplicación, ¿sí? Primero vamos a ir rápido. Acá es lo que me dice, bueno, donde dice que es una aplicación, que es utilizada, que es muy importante, lo que es bruxismo. Después acá empieza a mostrar, ¿sí?, la página principal, donde me dice que el tipo de bruxismo, ¿sí? Lo importante es que son como alertas. Ahí tenés lo que es la página principal, lo que son las alertas. Es como una herramienta diaria donde vos cada vez que vas haciendo bruxismo activás una alarma y después eso te sale tanto a nivel diario como a nivel mensual o semanal un tipo de alerta, y de acuerdo a la cantidad de tips o que uno coloca que ha sido consciente del bruxismo, te da un porcentaje diario, semanal y mensual de la cantidad de bruxismos que uno hace, y en base a eso te da el tipo de bruxismo, ¿sí? Podés buscar archivos, y ellos te van diciendo los distintos como problemas que puedes tener. Ahí te empieza a explicar si el tipo de dolor, si es un dolor leve, moderado, severo, de acuerdo, a ver si puedo volver hacia atrás, de acuerdo a los músculos. Te muestra también la parte muscular, ahí te está mostrando diferentes tipos de músculos, ¿sí? Los temporales, ahí están los maceteros, ¿sí? De acuerdo al tipo de presión y dolor en los músculos, también te va dando un tipo de alerta. Después, si continuamos, ahí te da un porcentaje, ¿sí? De acuerdo a sesión diaria, ¿sí? Te muestra como diferentes gráficos. Si vos, acá está tomado, calcularlo en una semana, ¿sí? El tipo de gráfico de bruxismo, y al último te va dando como un resultado y te da como una explicación qué tipo de bruxismo tenés y qué tipo de tratamiento. Android también tiene la misma, ¿sí? Vamos a ir mostrando la semana que viene. Recuerden que tenemos Instagram, Facebook. En el Facebook están los testimonios, ¿sí? Tenemos canal de YouTube. Recuerden también registrar, ¿sí? Si tienen familiares o amigos que tengan este problema, explíquenles de estos tipos de vivos, de los canales, ¿sí? Pueden interactuar, pueden hacerme preguntas, ¿sí? Pueden mandarme corazoncitos. Vamos a tenemos cosas nuevas, ¿sí? Vamos a tener un par de semanas una tienda online de diferentes cosas que vamos a ir explicando y comentando que tenemos. Vamos a tener cepillos dentarios, vamos a tener cepillos de niños, vamos a tener pastas también, vamos a tener almohadillas cervicales para las contracturas, tenemos mat de yoga con un servicio para que lo podamos hacer en casa de yoga, tanto una mat también para meditar, con unos ejercicios de meditación que se pueden llevar para ir haciendo, ¿sí? O combinando yoga con meditación. Después les vamos a ir explicando lo que tenemos, una tienda virtual, como también una tienda acá en el consultorio, para que lo puedan empezar a usar. Y bueno, más explicaciones, y tenemos el Club de los Referidos. Recuerden, en mayo, fines de mayo, el último día, se va a hacer un sorteo, ¿sí? De gente que ha referido más de 3 personas. Cuando ustedes vengan acá a los consultorios, digan si vengo de tal
derivado de tal paciente, y con 3 ya entran en el club de referidos. Ya tenemos 10 participantes más o menos. Después vamos a ir dando los apellidos porque los tengo que ver la lista, no me la agarré ahora, para que lo vayan viendo, ¿sí? Vamos a hacer 3 sorteos, ¿sí? Y van a tener algunos regalitos de parte nuestra, ¿sí? Bueno, estamos más en contacto la semana que viene. Vamos a hacer el Brooks-Up de los Android, ¿sí? Y después tengo charla también con reflexología, charla con meditación. Tenemos un par de cositas bastante buenas. Espero que les haya gustado. Mándenme corazones, suscríbanse al canal de YouTube, así somos más trabajando en esto, ¿sí? Muchísimas gracias. Hasta luego.